Seo sliocht a scríobh Tomás Ó Fiaich, an Cairdinéal Ó Fiaich, mar chuid de réamhrá s'aige ar leabhar dántaí de Art Mac Cumhaigh a chuir sé in eagar agus píosa álainn a chuireann síos go hiontach ar an cheantar seo. Gabh amach an bealach mór ó Dhún Dealgan ag tarraingt ar Ard Mhacha agus breathnaigh timpeall na tíre ar do thuras ó thuaidh. Ceantar álainn. Sliabh gCuillinn maorga mar a bheadh fathach mór gorm ina luí ag bun na spéire. Sliabh Breac ina sheasamh go dúshlánach stuacach ar d'aghaidh amach, amhail is dá mbeadh sé ag iarraidh an bhearna a chosaint romhat. Maigh Muirtheimhne ag síneadh amach ar gach taobh díot, idir na cnocáin agus an mhuir. Ceantar stairiúil. Tá taibhsí 2,000 bliain ar an bhóthar romhat. Cú Chulainn agus a chamán ina dhorn ag triall ar an mhachaire in Eamhain Mhacha. Brian Bóroimhe á iompar chun na huaighe tar eis Chath Chluain Tarbh. Aodh Rua Ó Dónaill ag filleadh ó thuaidh ar éalú dó as Caisleán Bhaile Átha Cliath. Aodh Mór Ó Néill ar a thuras léanmhar ionns ar an bhád bán i Rath Maoláin. Oliver Beannaithe ag triall ar Óstán a' Bhlicí. An Rí Séamus ag tarraingt ar léigear Dhoire. Dean Swift ag deifriú go Cnoc a' Mhargaidh. Insíonn gach comhartha bóthair a scéal féin. Faughart agus Naomh Bríd, Urnaí agus Uaigh Uí Dhoirnín, Glasdromon agus Caisleán Uí Néill. Naoimh, ríthe, laochra, filí, Tóraithe. Ó théann tú thar an teorainn ag Drumbilla, mar ar ghnách leis an Dall Mac Cuarta gloine a ól i dtigh Bheití Ní Mharcaigh, go dtosaíonn tú ag dreapadóireacht ar Shliabh Fuad taobh thall den bhaile úr, tá tú i bparóiste an Chreagáin. 10 míle gan briseadh de pharóiste mór fairsing. Chomh mór sin go bhfuil sé roinnte ina dhá chuid ag an Eaglais Chaitliceach anois. Caithfidh tú dul míle ar chlé ón phríomhbhealach más mian leat an Creagán féin a aimsiú. Eaglais bheag sheascair cois na habhann agus an reilig timpeall uirthi. Iúr Chill a' Chreagáin.